kita semua. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas gelar kemahen Tuhan kerinana, ibaba kami kata mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kerina kekelengen kami, si sekali enda kita erkebaktin, e me kebaktin Wari Raya Pentakosta. Sikataken juah-juah ras meriah ukurta banci kita permuliaken Dibata kebaktin Wari Raya Pentakostanta. Mari, dage ersikap kita guna ngidah uga Dibata nehken padanNa, mereken KesahNa si Badia, si jadi penampat man manusia bas ndalani kegeluhenta enda. Arah kebaktin enda, mari dage sitelangi pusuhta, guna idemi KesahNa si Badia. Sibengketi me dage kebaktinta. Kebaktin Wari Raya Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhndu. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perban si e me maka anak si pupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 25. Mari sipuji Tuhan, arah ende-endenta nomor 197, 197 ayat 1. Senina ras turang, Dibata Bapanta si Mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si padanken Dibata man bandu. Mari dage tole sigejapken kekelengen Tuhan i bas Ia mereken KesahNa si Badia. Rende kita i bas endenta nomor 118 ayat 1, 118 ayat 1. selaku persuruhen Dibata. Aku nehken kataNa man bandu guna mpegegehi kam i bas geluh enda. Nina Dibata, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin ka." Amin. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 244, 244 ayat 1. Kata Dibata si jadi penaruh bas kebaktin Wari Raya Pentakosta enda ibuat i bas Galati atau juga Galatia dalam Alkitab. Galati pasal 5, bindu 5, ayat 16 seh 26. Bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badia, judul perikop Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagi. Tapi ulih Kesah Si Badia, e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri, kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka lagu langkahta pe arus ikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ertoto kita. Bujur Bapa, anem gia kondisi khusus, la banci kami pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Tapi jumpa kami bas perukuren kami ras ketenaren ate kami mpermuliaken Kam, ngerbakken diri ku Kam. Arah kebaktin Wari Raya Pentakosta mperingeti nusurna Kesah Si Badia wari Minggu enda. Terpuji Kam Tuhan i bas keleng ateNdu saja. Ras malem ate kami bas si e, aloken kami pasu-pasuNdu, dingen kentisik kami banci ndengkehken kataNdu i duru Pustaka Si Badia nari. Sampat kami dage alu KesahNdu Si Badia e, Bapa. I bas ngoge ngerenungken kataNdu enda ngalokensa ras makekensa i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Ketandan kami kalak si enggo imeteraiken alu Kesah Si Badia, ras ngendesken diri kami kuasai Kesah e, sema kegeluhen kami teridah kegeluhen si mbaru ikutken si ngena ateNdu. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu, kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana man kami, sebab kami kerina anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta i bas kebaktin Wari Raya Pentakosta enda, ibuat Pempu Tinimpo Kaisar Sogenta ndai ibuat i bas kitab Nabi Jesaya, bindu 63 ayat 11 seh 14. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, bagenda ma isuratken. I jen teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken KesahNa si Badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penugu-nugu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana, itegu-teguna bangsana, erkiteken si e ermulia gelarna." Enda me kata ndai, itegu-tegu Tuhan bangsana. Salom, mejuah-juah, salam sehat buat kita saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Salam hari Minggu, salam Wari Raya Pentakosta. Hari ini kita bersyukur mengingatkan kita kembali bagaimana Allah menyatakan kasih-Nya luar biasa. Pastinya kita langsung tersambung perukurenta ku bas pengorbanan Kristus i kayu persilang. Ia nusur ku doni enda muat rupa jadi manusia, seh mate kayu persilang bas kita, jenari kuburken, keke i bas si mate nari, cidahkenna man jajarenna nangkih ku surga. Saudara kekasih dalam Tuhan Yesus. Janah sebelum nangkih ku surga, uga ia ncidah-cidahken mana man ajar-ajar kerina, janah i je erpadan Tuhan Yesus maka, "Labo kam kutadingken melumang, tapi kubereken penampat si deban man bandu," dalam arti yang mereka pahami, yang kita pahami, bahwa yang dimaksudkan adalah turunnya Roh Kudus. Saudara kekasih dalam Yesus, em si peringgi kita wari si sendah enda nusur Kesah Si Badia. Saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus, Kesah Si Badia e dage cara hadir Dibata yang secara spesifik buat orang yang percaya man Tuhan. Jadi, adi ndube raduken ajar-ajar kehadir Dibata, tangkas secara Immanuel, Tuhan ras kita, Yesus ada berdampingan secara fisik dengan mereka, bagaimana Yesus memproklamirkan kuasa dan kemuliaan Allah dengan pekerjaannya, baik dengan pengajarannya, baik juga dengan keteladanan yang dilakukan secara hidup, bahkan dengan perbuatannya juga menyembuhkan orang sakit, memberi makan orang lapar, membangkitkan orang mati, menghentikan badai di danau, dan lain-lain, saudara. Itulah cara kehadirannya hari itu yang boleh dirasakan dunia ini dalam kehadiran Allah, dalam Yesus yang hadir, saudara kekasih Yesus. Tetapi Jesus enggo nangkih ku surga. Janah tidak berarti bahwa Allah tidak ada lagi bersama kita, tapi justru Allah menyatakan kehadirannya secara spesifik yang kita pahami sebagai orang percaya bahwa justru kehadirannya di dalam kita, saudara. Maka megati diilustrasikan secara bahasa, maka Allah Bapa adalah Allah yang di atas kita, Allah Anak, yaitu Yesus Kristus, Allah yang hadir bersama kita, berdampingan dengan kita, tapi justru Roh Kudus kita pakai istilah Allah yang ada di dalam kita. Saudara kekasih dalam Yesus, ya, la kita ngerana soal Tritunggal sendah, tapi cara kehadiran Allah, bage ia petandaken diri, bage ia sitandai, soal la cukup gegehta guna ngangkai nandai ia. Nah, kita banci ngangkai nandai ia sejauh dia mempeangkaken dan memperkenalkan dirinya buat kita, saudara kekasih dalam Yesus. Lebih jauh, pekerjaan Roh Kudus yang dimeteraikan buat orang-orang percaya itu, kita boleh belajar dari ketiga nats yang menjadi renungan kita di hari raya Pentakosta ini. Sada lebe, invokasionta ndai senina sura. E me percakapen malekat ras Maria. Jawab malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perban si e me maka anak si pupusndu e pagi jadi pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Saudara kekasih dalam Yesus, Maria dalam tanda petik orang biasa, ya, sekalipun dalam tekun ibadahnya, ya, dalam tanda petik juga menjaga kekudusan hidupnya seturut dengan pemahamannya, saudara kekasih dalam Yesus. Tetapi disandingkan dengan Allah pasti tidak cukup kekudusannya, saudara. Tetapi kuasa kekelengen Dibata ngumumnya, maka sekalak diberu manusia biasa seperti kita, saudara, mendapat hal yang luar biasa i bas perjumpaanna ras Dibata. Nah, karena dialah yang dipakai oleh Tuhan menghadirkan Mesias, Tuhan kita Yesus Kristus, saudara yang kekasih dalam Yesus. Terjadi percakapan. Percakapan i je, "Pupusndu me anak dilaki, gelari Immanuel." Ini kalimat-kalimat Natal, saudara. Tapi Maria dalam kebersahajaannya, dalam kesederhanaannya, dalam pikiran manusia biasanya sekalipun orang yang beribadah, menyatakan satu statement pemahamannya dengan berkata, "Uga banci aku jadi bangku e, aku si nguda-nguda denga." Aku si nguda-nguda denga, saudara kekasih Yesus. Inilah kalimat tadi, maka Kesah Si Badia erkuasa bas kam. Konsekuensinya secara kesimpulan bahwa, sekali lagi, Maria yang orang biasa, Maria yang sama dengan kita, perbedaannya mungkin dia tekun beribadah, jaga kebadian geluhna. Kita boleh jadi tah melantar-melantar sa, tapi pada hakikatnya kita sama-sama manusia di hadapan Allah yang sederajat dengan dia, saudara kekasih Yesus. Tetapi ternyata manusia yang biasa tadi bisa menjadi alat menyatakan luar biasanya Allah. Kapan itu? E me paksa ia ipake Kesah Si Badia nehken sura-sura Dibata. Hanya, jikalau kita simak perdiskusinya tadi adalah, "Uga banci bangku jadi e, Kesah Dibata?" Jawaban Maria terakhir adalah, "Kuendesken diringku man bandu, Tuhan. Jadilah peratenndu man bangku." Saudara, kalimat ini kalimat sederhana, tapi inilah kalimat yang mendasar sekali menyikapi kehadiran Roh Kudus, saudara. Di semua nats yang kita bahas hari ini, kalimat Maria ini menjadi kalimat yang penting bagi kita. Kalaulah seandainya, dan inilah rumus kalau kita pakai ini, inilah rumus boleh menikmati kuasanya Allah dalam karyanya, dalam Rohnya yang Kudus buat kita, saudara. E me, "Kuendesken diringku bandu, Tuhan, jadilah peratenndu." Di pembacaan kita yang pertama tadi, jelas diingatkan bahwa keinginan daging dan keinginan roh berlawanan. Itu diceritakan, langsung dinyatakan oleh Paulus dalam suratnya kepada jemaat Galatia. Enggo tangkas ndai, sura-sura ukur manusia erlawan ras sura-sura kesah. Saudara kekasih. Maka, adi pertahanken perukuren manusia si berlawanan ras Kesah ndai, si jadi e me perukuren manusia, labo man si pun Kesah. Konsekuensinya, ketika ini yang dikedepankan, saudara kekasih Yesus, konsekuensinya kai si jadi? E me perpalas perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia, tangkas kap, e me, ya, cinah, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca ukurina, erbahan perpecahen, erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Saudara kekasih Yesus, inilah buah dari ngikutken perukuren manusia. Saudara, ya. Kinigiten daging, keinginan daging. Ketika kita turut ini, benar sekali bahwa kita tidak akan pernah bisa melihat karyanya Roh Kudus dalam begitu, saudara kekasih. Ya. Maka sekali nari kalimat ndai, kalimat Maria ndai, ini luar biasa menjadi prinsip dasar buat kita untuk menikmati karyanya Roh Kudus. Kuendesken diringku man bandu, Tuhan, peratenndu jadi. Kalau kita pakai hari ini dengan istilah tema kita, peraten Kesah e lah jadi bas aku. Saudara yang kekasih Yesus. Paksa Kesah Si Badia erdahin itu yang berkarya, konsekuensinya lagi, inilah yang muncul, saudara kekasih. Ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahan si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Saudara kekasih Yesus. Enda ulihna. Nah, jadi kita tidak berbicara hal yang muluk-muluk dulu, saudara kekasih, soal glosolalia itu, ngerana sambar dilah, bla, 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 ya, itu pun kalau ada orang katanya Roh Kudus berbicara menurut aku, itu Alkitabiah, ola kasih tampik adi, ya, mbera-mbera, ula lit si erban-ban, nah, ini saja ngenca pertotonta, saudara. Tapi catatan Alkitab menyatakan bahwa itu benar. Berbahasa lidah itu, berbahasa roh itu, itu benar dan Alkitabiah. Tapi Alkitab menyatakan bahwa itu berguna ketika ada orang yang menerjemahkannya demi membangun iman jemaat. Maka di luar e nari, di luar e nari, adi labo mbangun kiniteken, sora kesah itu bukan, saudara kekasih yang Yesus. Perlu jadi catatan man banta gelah ula ka kari lebih si ban ganjangna patutna orang yang bisa berroh, dan kita merasa kerdil dan kecil hati karena kau sepanjang hidup kau ya nggak bisa berbahasa roh, saudara kekasih yang Yesus. Nah, karya Roh Kudus berbahasa roh itu, glosolalia tadi itu, itu Alkitabiah, benar. Tapi ada itu manfaatnya ketika ada yang menerjemahkannya dan berguna untuk membangun jemaat. Adi menjadi congkak rohani, justru tidak penting, saudara yang kekasih dalam Yesus. Justru yang dinyatakan secara menonjol adalah karya Roh Kudus tadi ini. Lit kesabaren, lit kemalemen aten, lit kekelengen, lit keriahen. Idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, saudara kekasih. Berbuat baik sudah cukup satu tantangan memang, saudara. Tapi menjadi baik itu adalah pekerjaan yang lebih hebat lagi, saudara kekasihnya. Tapi adi Kesah Si Badia erdahin, ia menjadi baik dan melakukan perbuatan baik itu menjadi hakikat hidup, saudara yang kekasih dalam Yesus. Em tanda-tanda Kesah Si Badia ringan. Em adi Kesah Si Badia negu-negu, enda buahna, enda dalanta introspeksi dirinta, sejauh ja dage Kesah Si Badia e erdahin negu-negu kita, seh maka buah kehidupan kita, dipake istilah buah roh, buah kegeluhenta ndai, e si jadi bas kegeluhenta, e me lit kekelengen. Adakah kasih? Kasih itu mengampuni, kasih itu memaafkan, kasih itu murah hati, kasih itu, usur si belasken, saudara yang kekasih Yesus. Lit keriahen, lit keriahen, ada sukacita. Sukacita ini bukan sukacita dalam arti menerima barang yang kita inginkan, sukacita seperti itu, saudara. Jangan-jangan justru sukacita yang kita terjemahkan itu adalah sukacita karena ngikutken sura-sura ukur manusia ndai. Meriah ukurta adi lit misalna imbangta lang, kita la belum imbang. Tapi bagelah dipake bahasa perenungen. Adi imbangta misalna, sepertinya terkena kutuk dia. Tah uga bangger dan seterusnya. Meriah ukurta. Bukan itu, saudara. Sukacita kita itu adalah sukacita oleh karena Roh Allah bekerja dalam kita dan memahami Allah berkarya bas kegeluhenta enda dalam semua keadaan. Makanya hari ini juga, ketika virus COVID banci pergumulan kita, itu tidak mengurangi sukacita kita, tapi justru menambah rasa tanggung jawab kita menyatakan sukacita itu di tengah-tengah umat manusia dalam pergumulannya, bahkan boleh jadi dalam kecemasannya. Saudara kekasih Yesus, maka sitik pe la sombong kita, tapi justru Kesah Si Badia si erbansa banci menyatakan kehadiranta sebagai orang yang tidak bingung dalam keadaan. Perdiateken perikop khotbahta yang mendasar ini, saudara kekasih Tuhan Yesus. Israel adalah umat pilihan Allah. Bangsa si kerajangen Dibata. Tapi enda kap maka catatan man banta, bangsa si kerajangen Dibata, status, keberadaan sebagai umat Tuhan itu jangan terlena di dalamnya, saudara kekasih Yesus. Karena ternyata umat Israel yang sudah dipilih menjadi umat kepemilikan Allah, dalam catatan sejarahnya, adi perdalan Mesir nari ku taneh Kanaan pe kap, si ikut njingkang i Mesir nari, si seh ku taneh Kanaan, ma dua kalak ngenca. Josua dan Kaleb, saudara kekasihnya. Engkai e, dalam tuntunannya Allah, Allah menuntun mereka 40 tahun, ternyata ada yang memberontak, saudara, ngelawan penegu-negu Dibata. Kan ini tema kita hari ini, saudara. Itegu-tegu Tuhan bangsana nina. Lit si ngelawan penegu-negu Dibata nai. Tagut nipe si tagut nipe lah, telen taneh si telen taneh lah, mate cekak-cekak lah, balana itu tumbuh mangani daging dan seterusnya. Saudara yang kekasihnya. Itu kan ilustrasi man banta merenungi kehidupan dalam bimbingannya, tuntunannya Tuhan. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Bas perikopta enda pe, memang Jesaya sudah menubuatkan bahwa mereka akan pulih dan mereka pulih pulang ke Jerusalem, saudara. Kenapa ini? Hanya oleh karena kasih setia Allah juga, saudara kekasih. Tapi mulih pe kalak enda ku Jerusalem, tentu lit nge perbeben, lit pergumulan. Singen uga Nehemia CS yang bertanggung jawab untuk memulihkan keberadaan Jerusalem, enggo pe pulih, saudara kekasih yang biasa. Lit denga keberadaan e, meriah nge min sada emas enggo nangtang i bas iketen pembuangen nari, enggo ipeberkat Raja Kores mulih, tapi seh i jah, taneh rata denga, belum ada tembok Jerusalem, Bait Allah belum lagi dibangun kembali, tentu bage jumana, rumah-rumahna kerinana, saudara kekasih. Masih dalam pergumulan. Dan saat itu terjadi, maka ini sejarah lagi menjadi catatan buat mereka. Enda pe isingetken enda, bangsa Dibata nai si gelgel enggo jadi sikerajangen Dibata, tapi berontak ia man Tuhan. Pemberontakannya itulah yang mengantar mereka juga sampai di Babel, saudara yang kekasih, karena pembuangan itu. Saja singet maka bangsa Israel paksa ihukum lalu luar biasa oleh Tuhan Allah, barulah enda pe icitatken i je. I je teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas nina, e pe kop khotbahta. Kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa?" Saudara kekasih Tuhan Yesus, pakai istilah ini di Alkitab, bas Jesaya. "I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa?" Artinya mereka teringat dan paham sebenarnya bahwa yang memampukan Musa melakukan pekerjaan besar memimpin umatnya itu berangkat keluar dari Mesir menuju tanah perjanjian adalah kuasanya Allah dalam hadir dalam Roh-Nya yang Kudus dalam Musa. Saudara, teh Israel e, teh Israel e, saudara yang kekasih. Em si negu-negusa. I ja kin Tuhan si ngelakoken permain si mbelin arah kuasana arah Musa ndai? Musa, Maria tadi sudah kita bahas lagi, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Arah penegu-negu Tuhan perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal janah la pernah tertuktuk. Ini keberadaan orang yang dipimpin, dituntun oleh Rohnya Allah, saudara yang kekasih, bahkan dalam perjalanan gurun pasir yang banyak tantangan dan pergumulan itu, jenda ilustrasiken desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Mengapa, saudara? Lit penegu-negu Dibata ndai. Sampai diilustrasikan juga, kalak si tugu-tugu Tuhan e, desken rarasen lembu si gera ku baluren si muhur-muhur. Nuh, saudara kekasih Tuhan Yesus, kalak si itemani, itegu-tegu Kesah Dibata ndai, itegu-tegu Dibata, bage rarasen biri-biri lembu menuju baluren si muhur-muhur, baluren. Di sana ditawarkan rumput hijau dan air yang cukup, saudara yang kekasihnya. Kelegaan, maka sekali nari, kelegaan yang kita cari bukan kelegaan beralas kepada sura-sura ukur manusia ndai seperti di pembacaan kita lagi. So, kiniinggiten daging, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Ini menjadi perenungan di realita kita sekarang ini. Jangan-jangan kita juga terjebak masih dengan pemahaman bahwa orang yang diberkati itu adalah kelimpahan secara kelimpahan seperti seturunan pikiran manusiawi, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Labo e si e, amin gia e sialoken i bas kerembaken Kesah Si Badia, jadi lang kai pe pengalonta adi labo rembak Kesah Si Badia, banci kai membentuken kita. Sekali nari Israel di perjalanan, mate cekak-cekak ndai, siapa itu? Orang yang menerima berkat Tuhan secara luar biasa. Kirim Tuhan leto, ban kalak enda jungut-jungut la man daging, panganina daging ndai, ras tulanna ndai babentuk ningkina kini enggo cekak-cekak, nterem mate. Saudara, berkat tadi justru menjadi kutuk baginya, membawa kepada kematian. E maka, enda si ingetken kita, penegu-negu Dibata adalah guna ndatken kedamaian sejahteraan di dalam Allah, saudara kekasih Yesus. Em si gambarken alu baluren si muhur-muhur. Di sana ada air, ada rumput yang hijau. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E dage penegu-negu Kesah Si Badia ndai. Maka malem ateta, arah sejarah Israel enda, ya, labo silecehken bangsa Israel. Tapi malah ka pedah si timai kal rusur bagi bangsa Israel kita dipoles demikian rupa. Nakal, iligas, gutul, iukum, sampai pemberontakannya luar biasa dihukum. Marenda pe iperbudak kam i Mesir jenari tangtangi, tapi akhirnya diperbudak lagi di Babel, saudara. Terbuang lagi di sana, saudara kekasih Yesus. Ndai si ingetken i bas tata ibadahta enda. Kita enggo ibebasken i bas penebusen Kristus nari. Lanai kita nggeluh. Kerina si ngiket kita, memenjarakan kita itu, enggo ipakuken ku kayu persilang, mate ras Kristus. Sura-sura dagingta, keke ras Kristus, nggeluhken kegeluhen si baru, i bas penegu-negu Kesah Si Badia, saudara kekasih. Maka Israel juga bahkan menerima anugerah Tuhan ini dalam arti mereka boleh pulang ke negerinya kembali itu, mereka tidak akan mampu menikmatinya dengan benar ketika mereka tidak dituntun, tidak ada dalam tuntunan Allah, penegu-negu Dibata. E maka malem ateta, kegeluhenta enda, malem ateta, e me lit bas penegu-negu Dibata. Kai si negu-negu ndai? E me Kesah Si Badia. Adi Kesah Si Badia si negu-negu kita, sekali nari memang surat Paulus yang menyatakan buat kita jelas. Sekali nari si ingetken je, adi Dibata negu-negu kita, lit kekelengen, lit keriahen, bahkan dalam segenap keberadaan kita, termasuk pergumulinta genduari. Lit kemalemen ate, lit kesabaren, lit kesabaren, saudara. Orang yang dikuasai sabar ia, sabar menghadapi yang tidak berkenan, termasuk ini juga, sabar, megenggeng, tapi aktif melakukan tanggung jawabnya. Me bage kin adi kalak itegu Kesah Si Badia, saudara kekasih Yesus. Mehuli ia, lakokenna perbahanen si mehuli. Ini pun dua kata ini, dua kata ini perlu tercatat, saudara. Idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia. Saudara kekasih Yesus. Bahasa renungan, kita tidak membicarakan siapa pun di sini, tapi bahasa renungan. Kalak si ngelakoken perbahanen si mehuli, langa tentu mehuli. Tapi kalak si kuasai Kesah Si Badia, dalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, saudara. Ada kata-kata yang sering kita dengar itu, berbuat baik itu adalah suatu yang berat, saudara. Tapi jauh lebih berat menjadi baik, saudara kekasih Yesus. Tetapi itu tidak akan menjadi berat ketika Roh Kudus yang bekerja dalam hidup kita. Bage jadina. Dalankenna perbahan si mehuli, mehuli ia. Ya, nah, meteruk ukurna, setia. Saudara, meteruk ukur, ini luar biasa ini, saudara. Dengan ngasup menguasai diri. Saudara kekasihnya. Dage perulihen. Maka sekali nari di labo sibandingken ka soal uga deba secara spektakuler yang kita pahami kali itu. Yang spektakuler itu adalah perubahan hidup secara luar biasa dari menurut kepada suara Rohnya Kudus, kehendaknya Roh Kudus, dan meninggalkan kinigiten daging ndai, keinginan daging ndai. E nge yang spektakuler dalam orang-orang percaya di metereken. Terdat maka Dibata negu-negu kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terdat maka Dibata negu-negu kita i bas perdalan kegeluhenta si buga pana pe. Tandana Kesah Si Badia ndai ringan ngai. Maka la bene ukurta katawari paksa pe. Saudara kekasih Yesus, tetapi sekali lagi saya catatkan buat kita rumus untuk menikmati pekerjaan Roh Kudus tadi. Maria berkata, "Kuendesken diringku man bandu, Tuhan, jadi peratenNdu man bangku." Orang Israel sadar bahwa penegu-negu Dibata e nge naruhken kalak enda ndatken kemalemen ate. Alu bage, bere dage Dibata i bas KesahNa Si Badia negu-negu kita. Catatan terakhir ini mungkin menjadi perenungan buat kita adalah, ya, sayangnya Roh Kudus e, Kesah Si Badia e, la bagi nginem anggur, adi inem anggur e, mis rimpes panas e sinik pe kita. Rohnya Kudus adalah Rohnya Allah. Allah tidak pernah mengintervensi free will yang Dia berikan kepada manusia. Saudara, je mungkin gagalta kadang-kadang, sebab la idikte Dibata kita alu KesahNa Si Badia. Tapi kuga kerelaan kita seperti Maria tadi ngendesken dirinta enda guna ipake Kesah Si Badia. Maka yang perlu kita lakukan, endesken, berlatihlah menurut Roh Kudus itu. Bas dirinta enda, aku tah la pas istilahku lagu, tapi kupake istilah. Ada daya sensitivitas itu. Latih sensitivitas kita menangkap suaranya Allah dalam Rohnya yang Kudus. Maka kai si jadi, uga nina Tuhan. Gitu kira-kira, saudara. Ada kekacauan, uga nina Tuhan. Bage kira-kira, saudara yang kekasih Yesus. Kenapa? Karena kita terlatih menangkap kehendaknya Allah. Kedaten kita itugu-tugu Dibata. Maka la leben larut kita ku bas suasana, ada sesuatu hal. Ih, gua dia, ise ndai erbansa e. Iya, kita menyimpulkan sendiri, erpalasken pikiran manusia, tidak, saudara. Nah, kapan kita bisa tidak dikuasai pikiran itu? Ketika kita melatih dirinta guna menangkap kehendaknya, kuasanya Roh Kudus. Alu bage, kedaten Dibata negu-negu kita alu KesahNa Si Badia, nanami kiniulin Tuhan. Selamat Wari Raya Pentakosta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami, Tuhan, maka la kepe kami pernah itadingkenNdu. Kam tetap hadir i bas kegeluhenNdu. Malah secara spesifik igejapken kami, e me kehadirenNdu i bas diri kami alu KesahNdu Si Badia, si enggo imeteraiken tandana kami sikerajangenNdu, Bapa si ni Surga. Saja ngenca la banci lang kami secara rela ngendesken diri, jadilah peratenNdu, Bapa. Maka kedaten Kam si negu-negu kami. KesahNdu Si Badia ka dage si pengasup kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen lit si paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunolah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa. Amin." Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, sepaksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan, erpalas ku bas Kata Dibata ngatakenca nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mbahagaken Aku. Janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi." Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 302, 302 ayat 1. Mari ras kita ertoto i bas pertoton sapanta, ertoto kita. Bujur Bapa, isehken kami man baNdu, sebab tergejap kal bas i bas dampar kegeluhen kami enda, itegu-teguNdu kami alu penampat KesahNdu si Badia, seh maka banci kami ngelakoken pengelako rikutken si ngena ateNdu, janah i je nanami kami kiniulinNdu i bas kerina paksa-paksa. La kami lupa ngataken bujur Bapa, sada bagenda arah persembahen kami. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan. Jenari erpengendes kami tole ku adep-adepenNdu guna kerna geluh pribadi jabu kami enda, ras kerina keberadaan kami, aktivitas kami, terkhusus dalam kondisi khusus enda ka, di tengah-tengah pergumulan kami kerna virus corona enda. Gelah pentar kami menyikapisa, ngasup kami njaga kiniulin kegeluhen kami, termasuk secara jasmani kesehatan kami, jaga kebersihan, disiplin kami njaga diri, jenari beraktivitas rikutken banci lakoken kami alu pentar. Tek kami bas e Bapa, la kurang keriahen, kemalemen ate, kedamen, kesangapen si gejap kami bagi perulihen kalak si iani Kesah Si Badia, seh maka kami banci tetap maba pasu-pasu arah keberadaan kami i tengah-tengah lit pe perbeben enda. Tapi babo si e Bapa la teringan matandu, ketedehen ate kami gelah pedas min kami nangtang i bas pergumulan kami secara khusus kerna virus COVID-19 enda. Pasu-pasu Kam asa kerina usaha si lakoken kami, ras jaga kawali kami, gelah ola kami terkena pinakit, ndauhlah kerina si jahat i bas kami ras anak jabu kami nari pe. Jenari Bapa, paksa enda ertoto khusus pe kami ku Kam, kerna perdalanen perpulungenndu kerinana i ja pe ringan. Tedeh ate kami gelah pulih keadaan banci lakoken kami bagi si enggo-enggona. Lebih pe asa si e kari Bapa, kenca nanami kami, ketedehen ate kami mengkelek. Bapa si ni Surga, dandanken si e pasu-pasu Kam gerejandu, guna naksiken penegu-negundu i bas kegeluhenna i ja pe ringan sekalak-sekalak anak-anakndu, Tuhan. Bereken keteladanan hidup. Kam jujurisa dage Bapa, gegeh kesengasupen man bana, guna ngendesken dirina guna ipakeNdu, seh maka jadi usihen i bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, ku Kam kami erpengendes kerna perang gerejandu. Tentu la kami lupa ertoto kerna perpulungenndu kerina bas keberadaanna, Bapa. Terlebih-lebih anak-anakndu si denga i bas penakiten, subuk si opname, bage pe i bas pemulihen. Mari Bapa, jayam Kam gelah reh sempurnana kesehatenna, bereken semangat ketetapen ukur pulahi bas karun ate. Jenari Bapa, endesken kami pe perpulungenndu kerina, gelah pentar menyikapi anem gia enggo terimbas kebijaken guna memutus mata rantai penularan COVID enda. Bapa si ni Surga, seh maka terbatas aktivitas mungkin terimbas secara ekonomi, tapi pentar menyikapisa la bene ukur. Bapa si ni Surga, tapi i je Kam me kami si keleng-keleng sampat-sampaten i bas penegu-negu KesahNdu si Badia. Berbagi kasih kami, Bapa si ni Surga. Ndauhlah perukuren-perukuren si ngukurken bana i tengah-tengah kondisi si bagenda rupana. Endesken kami ku bas tanNdu. Tentu bage me ketedehen ate kami nandingi rakyat si nterem enda, bangsa, negara kami, pemerintah kami. Mari Bapa, jayam Kam kerinana, gelah banci kami teridah sada ukur, sada ketedehen ate guna ras-ras nangtang i bas perbeben nari, jenari keke kempak si mehuli i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu kam kalak si melayani langsung di lapangan, Bapa. Orang-orang medis, pekerja-pekerja sosial, kalak si secara sukarela pe banci nampati, pasu-pasu kam ras jaga kawali, bereken kesehatan mejuah-juah man bana. Kalak si penakiten pepalemken pe lit tentuna kalak si erceda ate bas kondisi-kondisi genduari enda, arah lit anak jabu si ngadap man bandu, Tuhan, alu erbage-bage dalan, termasuk arah virus covid enda. Melala perbeben, tambah-tambah kegeluten ukur, morah ate, ceda ate. Tapi tek kami, Bapa, la kurang segegehndu ngapuli kalak i bas kecedan atena si mekelekna pe, Bapa, si jayam kam kerina pasu-pasu. Bage me, Bapa, desen kami diri kami, gerejandu, bangsa negara kami, doni enda ku adep-adepenndu saja. Terpuji kam, Tuhan, enda kami pertoton ras persembahen kami. Sehken kami bas AnakNdu Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende bas Talenta nomor 245, 245 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, ras bere dirindu ikuasai Kesah e tugu-tugu Dibata, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lain i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Salom, juah-juah man banta kerina. Salam sehat buat kita semua. Kebaktin Minggunta enggo dung, terpuji gelar Dibata. Bujur.